Lauj Xeeb ntu cuaj. Nyob zoo nawb, nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom mloog txhua leej txhua tus. Es zoo siab kawg nkaus nyob li lub sij hawm no los kuv kuj yuav rov qab los piav tham txoj me dab neeg Lauj Xeeb rau peb sawv daws tau mloog. Tsim kev lom zem ua ke laug lub caij lub nyoog mus ib ntsis los ib tsam dua. Nyob li zaj ntawm no los kuj muaj ntau lub ntsiab lus tham tau zoo mloog kawg nkaus li thiab kuv ib tsoom me phooj ywg. Es yog li no peb mus mloog tau xws li tom ntej no. Lub sij hawm thaum uas Lauj Xeeb tau muab kev sim tuaj mus rau puag saum roob Suam Yaj, uas yog yuav tuaj mus ntsib Tswv Toom nyob rau puag saum roob saud no ntag. Lub sij hawm thaum uas Lauj Xeeb tau tawg kev tawv tuaj mus yuav laug txog rau puag saum roob Suam Yaj, rho plaws ntug zos mus rau puag pem ntej xwb. Thaum no Lauj Xeeb txawm mus txog ntua rau ib lub me nyuam kwj ha txias zias, nplooj qos dej thiab nplooj ntse ces npog luas rau ub rau no xwb. Lub sij hawm no Lauj Xeeb txawm hnov zoj ib lub suab hais soob tsawv, hais meej nriav rau Lauj Xeeb hais tias, Txiv hlob, koj tab tom tuaj mus dab tsi os? Lub sij hawm no Lauj Xeeb txawm nres nrheev ntawd thiab xam ncig pes lees xav zoj, yog leej twg hu kuv ne? Thaum no Lauj Xeeb xam ncig pes lees ntawd tsis muaj leej twg li. Lauj Xeeb xav, Ab, ntshe yog kuv sab ntsej xwb los cas ne? Thaum no Lauj Xeeb twb yuag luag mus lawm, rov qab hais ntua hais tias, Txiv hlob, koj puas hnov kuv hais koj? Koj tab tom tuaj mus dab tsi na txiv hlob? Lub sij hawm no Lauj Xeeb mloog zoj yog ib lub suab hais lus tau meej nriav lawm ntag. Lauj Xeeb thiaj li tau xam ncig pes lees thiab hais tias, Koj yog leej twg thiab koj nyob qhov twg? Koj cia li tawm plaws los no koj muaj dab tsi xav hais rau kuv os? Lub sij hawm no txawm hnov hais meej nriav hais tias, Kuv nyob ntawm no txiv hlob, kuv yog tus qav ntsuab ntawm no. Thaum no Lauj Xeeb mam li xam zoj hauv av qe tsawv tsawv nyob rau ntawm cov nplooj qos dej thiab nplooj ntse sib tshaw pes txaws ntawd no, tib tug qav ntsuab loj li loj luaj nkaus li ib lub vab nyob ntawd ntag, tib tug ntsuab xiab xwb. Thaum no Lauj Xeeb saib zoj tus qav lub pob qa su zoj su zoj, txawm rov qab hais rau Lauj Xeeb hais tias, Txiv hlob, koj tuaj mus dab tsi os? Lauj Xeeb saib zoj tus qav ntawd xav zoj hais tias, yog tseeb los yog cuav li cas tus qav no ho lam txawj hais lus li no. Lub sij hawm no Lauj Xeeb thiaj li tau teb ntua hais tias, Ua, twb yog kuv yuav mus rau puag saum roob saud xwb os. Puas yog hais tias koj yuav mus ntsib Tswv Toom thiab tawm tsam nrog Tswv Toom os? Koj mus tawm tsam nrog Tswv Toom mas koj tawm tsam tsis yeej li nawb txiv hlob nawb, vim hais tias zaum no Tswv Toom mas muaj txuj siab tshaj qhov qub tuaj lawm. Nws tau mus kho nws tus kheej tau peb hnub no xwb tiam sis nws hloov deb tshaj plaws li lawm os txiv hlob. Kuv xav lawm mas yog koj mus tawm tsam nrog nws xwb mas xyov koj puas yuav muab mus nws li os. Nws heev kawg nkaus li lawm os txiv hlob. Thaum no Lauj Xeeb thiaj li tau teb ntua rau tus qav ntsuab ntawd hais tias, Nws heev lawm no los? Nyuam qhuav los dhau li peb hnub no xwb, txawm nws yuav muaj txuj zoo npaum cas los nws cov qhov txhab yeej tsis lam tau nqawm yooj yim li, tsis yog hais tias siv sij hawm li tsib hnub mus rau 10 hnub ntawd. Thaum no tus qav ntsuab thiaj li rov qab teb ntua rau Lauj Xeeb hais tias, Tiam sis nws muaj ib yam uas koj ras tsis txog kiag li os. Yam ntawd nws yog dab tsi? Yam ntawd nws yog ib yam uas tshwm sim rau tus tsov thiab nrog rau kuv tib si. Lauj Xeeb thiaj tau hais tias, Yam ntawd nws yog dab tsi thiab tus tsov ntawm no yuav li cas thiaj li yuav tua tau mas? Tus qav ntsuab thiaj li tau hais rau Lauj Xeeb hais tias, Txiv hlob, kuv qhia lub tswv yim rau koj tua nws los yeej tau kawg nkaus, tiam sis kuv xav kom koj mus pab kuv ib yam dab tsi tom qab thaum uas koj tua tau Tswv Toom tag lawm. Thaum no Lauj Xeeb xav zoj ib nyuag pliag ntev loo, Lauj Xeeb txawm teb ntua tias, Tau kawg, tiam sis qhov uas koj kom kuv mus pab koj no nws yog dab tsi tiag mas? Tus qav ntsuab thiaj li tau hais tias, Kuv thiab kuv poj niam wb yeej yog ob niam txiv qav txwj qav laus, yeej ib txwm kav lub zoov dub ntawm no los tau ntau txhiab lub xyoo. wb yeej yog ob tug muaj txuj muaj ci muaj hwj huaj zoo kawg nkaus li. Tiam sis muaj ib hnub ces kuv txawm mus yos noj lawm, ces hnub ntawd tshuav kuv poj niam nyob lawm xwb lauj. Ces thaum no Tswb Toom thiab nrog rau nws cov tub teg tub taw lawv txawm tuaj txog rau hauv wb lub qhov tsua. Wb mas wb nyob rau lub qhov tsua puag nraum uas hnub ib neb mus yos hav zoov puag nraud, nyob rau sab phab ntav zag ntawd rau tom ntej, muaj ib lub pob zeb lossis ib phab pob tsuas, muaj ib lub qhov cau nyos rau hauv. Wb qhov chaw nyob ces yog nyob rau hauv ntag. Hnub ntawd ces kuv txawm mus nrhiav noj lawm, tshuav kuv poj niam nyob. Kuv poj niam nyob nyob no, thaum no Tswb Toom lawv txawm tuaj, lawv yuav tuaj txeeb qhov chaw nyob, kuv poj niam tsis kam. Nws thiaj li tau nrog Tswb Toom lawv sib tawm tsam no, tiam sis nws yog qav xwb, lawv yog tsov thiab lawv coob los. Thaum no nws saib zoj nws muab tsis mus, nws thiaj li tau khiav mus no. Thaum no nws thiaj li tau mus poob rau ib lub qhov, lub qhov ntawd tob heev rau puag hauv ub nruab nciab xwb. Tsuas hnov kuv poj niam lub suab hu ploj loog ploj loog hauv xwb. Thaum no Tswb Toom txawm los txog rau ntawm wb lub chaw ntawd, ces nws yeej tsis tau paub dab tsi kiag li. Thaum no ces nws txawm los sim nrog koj, koj tau muab nws tua raug mob sab kawg nkaus li. Lub sij hawm no nws tau rov qab los rau puag nraum qhov chaw uas wb nyob nraud no. Nws tau los pom wb lub pov haum, wb mas wb muaj ib lub pov haum nyob rau puag nraud. Txhua hnub mas kuv yeej nqa nrog nraim kuv, tiam sis hnub ntawd yog hnub uas kuv yuav tsum tau caiv tsis tau nqa lub pov haum ntawd nrog kuv tus kheej. Yog li no kuv thiaj li tau muab coj mus zais rau puag pem kis pob zeb. Lub sij hawm thaum uas koj muab Tswb Toom tua raug mob ntawd nws tau los nkaum hauv. Nws nyuam qhuav los txog ntawd tib pliag zoj xwb, thaum no ces kuv lub pov haum nws txawm ntsais thiab ntsa tuaj mus. Lub sij hawm ntawd Tswb Toom nws pom lawm, nws thiaj li tau mus muab saib no, yog ib lub pov haum. Thaum no nws thiaj li tau muab nqa los ze ze xwb. Lub pov haum ntawd nws tuaj yeem nqus tau yog hais tias koj tus kheej raug mob thiab koj mus chwv lub pov haum ntawd xwb. Lub pov haum ntawd tuaj yeem ya los nkag rau koj tus kheej, thiab nws tuaj yeem kho rau koj tej mob, tej qhov txhab tej nqaij kom zoo xab xeeb nkawm zoo li qub tag nrho. Thiab tsis tas li ntawd xwb, nws ua rau koj tus kheej tawv cuag tooj tawv cuag hlau, yeej tsis muaj yam dab tsi yuav tua tau. Txawm txiav tu lawm los yeej rov qab txuas nkaus li qub xwb, yog hais tias tsis paub qhov chaw uas yuav tua kom tuag tau. Thaum uas nws muab tau lub pov no lawm, nws thiaj li tau txhib rau nws ib tug tub txib los hais rau koj kom koj yeej meem npaj tuaj mus ntsib nws no ntag. Ub, thaum no Lauj Xeeb saib zoj, tus qav no yog ib tug qav uas paub kawg nkaus li lawm ntag. Thaum no Lauj Xeeb thiaj li tau hais tias, yog li ntawd tus me kwv lossis yog tus phooj ywg, es yog li no koj puas paub txog Tswb Toom qhov chaw tuag mas? Thaum no tus qav thiaj tau hais tias, qhov chaw tuag mas kuv yeej paub zoo heev li nawb, tiam sis koj yuav tsum tau xyuam xim kawg nkaus li thiab. Yog hais tias koj tua Tswb Toom tuag no ces lub pov ntawd nws yuav tawg mus lawm. Yog hais tias koj tua tsis tau lub pov ntawd tawg, ces Tswb Toom nws yuav tsis tuag thiab na. Tiam sis wb kuj tseem khuv xim lub pov thiab. Yog hais tias koj ua tau no mas yeej xav kom koj txhob tua, kom nws tuag thiab kom lub pov txhob tawg, tiam sis tsis muaj hau kev xaiv lawm. Yog li no koj yuav tsum ua kom kawg koj peev xwm seb ho yuav ua tau li cas lawm xwb. Thaum no Lauj Xeeb xav zoj, es yog li no qhov chaw tuag yog qhov twg tiag tiag? Lub sij hawm no tus qav thiaj tau hais kiag rau Lauj Xeeb hais tias, nws qhov chaw tuag no mas nws yuav nyob rau ntawm lub qhov muag qaus uas koj nkaug ntaj raug ntawd, lub qhov muag ntawd. Lub sij hawm uas nws los muab lub pov ces lub pov nws tau ya los mus nkag rau lub qhov muag qaus ntawd. Lub qhov muag ntawd zaum no yog koj mus pom Tswb Toom ces yeej ntsa paug liab ploog daj rhuv ci npla tuaj rau koj na lub ntawd. Yog koj tsis paub no ces koj yuav tsis tawm tsam lub qhov muag ntawd. Tiam sis ib qho uas nyuaj tshaj plaws yog tam sim no, nws yeej paub hais tias nws txoj sia nyob rau ntawm lub qhov muag ntawd lawm. Nws yeej tiv thaiv thiab xyuam xim kawg nkaus tsis lam pub no raug yooj yim kiag li. Yog hais tias koj tua raug lub pov ntawd xwb, tsis tas koj yuav tua nws, tsis tas koj yuav tawm tsam nrog nws dab tsi kiag li lawm, nws cia li maj mam yaj ua kua thiab tuag nrog lub pov ntawd mus lawm xwb. Tiam sis koj yuav tsum siv kawg nkaus peev xwm seb koj puas yuav muaj lub hwv tsam mus nkaug tau lub qhov muag ntawd lawm xwb. Thaum no Lauj Xeeb xav zoj ib nyuag pliag ntev loo, Lauj Xeeb thiaj li tau hais tias, Yog li ntawd ces ua tsaug nawb, kuv maj ke thiab kuv yuav mus lawm. Thaum no tus qav thiaj tau hais tias, Koj mus ces ua zoo saib thiab xyuam xim kom zoo tshaj plaws nawb txiv hlob. Thaum no Lauj Xeeb txawm muab kev sim taug kev tawv tuaj mus rau puag saum roob Suam Yaj no. Lub sij hawm uas thaum Lauj Xeeb tuaj nto plaws saum no xwb, lub roob no yog ib lub roob uas nqha nrig, nyom ces ntsuab xiab, ua phiaj viav npaum nkaus li lub daj npas. Tiam sis nyob rau puag tom ib koog tom ntxoov nruab nrab tod, muaj ib tauv hav zoov ntsuab xiab, hav zoov loj loj, ntxoo nrov qev xwb ntag. Thaum no Lauj Xeeb txawm mus nrawm nroos nrawm nroos txog ntua tom lub plawv tshav tiaj no, xam ncig pes lees qhov twg los yeej tsis pom Tswb Toom lawv kiag li. Thaum no Lauj Xeeb txawm xav zoj hais tias yuav tsum yog nyob rau puag tom koog zoov tod lawm ntag. Lub sij hawm no Lauj Xeeb thiaj li tau mus nrawm nroos txog ntua rau puag tom koog zoov tod xwb. Lauj Xeeb hnov zoj ib ce txias zias, ib ce xob xob tag zog, hnov ib ce ces kub lug ntshaw hawv lawm xwb ntag. Thaum no Lauj Xeeb paub zoj hais tias Tswb Toom lawv nyob ze ze ntawm no lawm. Thaum Lauj Xeeb mus txog ntua tom lub plawv zoov xwb, cas thooj txhij tam sim ntawd txawm sis hnov nrov zawg ho, hnov vij voog. Lauj Xeeb mam xam zoj saum ntoo no, cov tsov thaj tsam kaum tawm tug ces tus zaws ntoo los zaws ho tus ces tso cev poob saud los los muaj vij voog pij poog rau hauv no. Thaum no Tswb Toom thiab ob tug ya nrov voog ncaj ncaj rau ntawm Lauj Xeeb qhov chaw. Thaum no Lauj Xeeb thiaj li rov quav nce xya yim lub dhau plaws puag nram no. Tswb Toom lawv poob nrov poog rau ntawm Lauj Xeeb qhov chaw ntawd, ncho pa lug xwb ntag. Thaum no Tswb Toom nyooj lawv suab nrov mlaub tam sim ntawd rau Lauj Xeeb, xa ua nws hav zoov ntxhe ntws nplooj qhuav ces ya tsis nqug xwb ntag. Tiam sis Lauj Xeeb tsis tau rhiab thiab ntshai kiag li. Thaum no cov tsov txawm los vij tag nrho Lauj Xeeb thiab Tswb Toom thiab nrog rau ob tug ntawd rau hauv plawv tag nrho. Thaum no Tswb Toom thiab ob tug ntawd txawm yees zog yees zog yees zog, txawm siv dhau dheev los yog peb tug txiv neej yawg. Thaum no Tswb Toom thiaj li taw kiag nws rab ntaj tuaj rau tom Lauj Xeeb thiab hais rau Lauj Xeeb hais tias, Lauj Xeeb, hnub no yuav yog kawg ntawm koj thiab kuv. Hnub no yog muaj koj yuav tsis muaj kuv, yog muaj kuv yuav tsis muaj koj. Ob tug txiv tsov heev li wb yeej koom tsis tau lub qhov tsua, thiab koj thiab kuv wb txoj kev sib tawm tsam ces yuav muab xaus nyob rau hnub no ntag. Thaum no Lauj Xeeb thiaj li tau teb ntua hais tias, Tswb Toom, kuv xav lawm hais tias koj thiab kuv wb tsis tau yog yeeb ncuab loj li cas. Cheem thaum uas tsis tau muaj teeb meem loj li no, koj thiab kuv cia li los tuav tes ua phooj ua ywg xwb. Qhov no kuv xav mas zoo tshaj thiab zoo dua lawm no. Tswb Toom thiaj txawm tau luag ob suab nrov nrov hais tias, Koj thiab kuv wb no los yuav ua phooj ywg tsis muaj hnub kiag li. Kuv yog tsov ho koj yog neeg. Koj thiab kuv wb txoj kev nrhiav noj nrhiav haus thiab txoj kev sib coj ntawm koj thiab kuv wb sib txawv deb heev li. Yog hais tias hnub no muaj koj yuav tsis muaj kuv, muaj kuv yuav tsis muaj koj. Thaum no xwb Lauj Xeeb tseem yuav hais lus mus xwb ua li cas Tswb Toom txawm siv tsuav tib tag nws rab ntaj niag dawb paug puag pem tuaj rau nram Lauj Xeeb. Thaum no Lauj Xeeb thaub ncho ib ruam nram qab nqus zaws nws nrig Lauj Xeeb tswv tib teg tuaj mus no, Tswb Toom txiav tib teg ntaj tuaj mus nrov nreeb Lauj Xeeb lub nrig Lauj Xeeb ntawd thawv thawv. Thaum no Tswb Toom poob nrov poog ntawm ntawd ncho pa lug nplooj qhuav ya tsis nqug xwb ntag. Thaum no Tswb Toom txawm siv yees zog ua tib tug txiv tsov rhia daj lis los mos ntho Lauj Xeeb. Thaum no Lauj Xeeb muab Lauj Xeeb rab ntaj coj los txheem nkaus tus tsov hlab pas, siv zog suam mus cas los tsis mus li. Thaum no Lauj Xeeb thiaj li txheev tsuj tsuag ib zaj khawv koob, tso plhuav tus nyuj tooj daj ya tib tag nrov phooj. Tus tsov Tswb Toom hauv siab, tus tsov nrig nphau ntso nram ntej, nyooj laws nrov mloog zam zis no xwb ntag. Thaum no Lauj Xeeb thiaj li taw kiag nws rab ntaj tuaj mus rau nram Tswb Toom thiab hais tias, Phooj ywg, hnub no kuv hais zoo koj tsis yuav lawm, koj txhob tu siab rau kuv na. Thooj txhij tam sim ntawd xwb Tswb Toom twb tib caw qia dhia daj lis nrad tuaj, ob tug thwj tim pem no txawm siv thooj txhij dhia daj li pem no tuaj lawm thiab ntag. Thaum no Lauj Xeeb thiaj li zaum quav tes quav taw kiag ntawd, muab nws sab txib tes tsa kiag ntawm qhov ncauj npua tsuj tsuag ob peb zaj khawv koob tag nrho. Lauj Xeeb cov nyuj tooj daj thiab cov nyuj ciab nyob hauv nab ces tawm zog pes zaws, thaj tsam kaum tawm tus ntawd los npij npawj npij npawj tag nrho cov tsov nyob cheeb tsam ntawd, nyias quaj nyias mlig mlaug tawg ua sab ua sua rau ub rau no tag nrho. Ntsiag to tiam sis thaum no ib tug nyuj tooj daj ya nrov fwj tuaj mus rau tom Tswb Toom no. Tswb Toom tsa loo nws ob sab txib tes rov sawv ntsug ntso npuaj tib teg nrov piaj. Lauj Xeeb tug nyuj tooj daj tawg ntsoog txaws rho pa lug. Thaum no Lauj Xeeb hnov mob nws hauv siab ib teg xeev siab pes fo yuav loog ntuav lawm ntag. Thaum no Lauj Xeeb txawm rov qab sawv tsees los taw ntshis nws rab ntaj tuaj rau tom Tswb Toom thiab hais tias, hnub no ces kawg yog koj hnub tuag. Thaum no Tswb Toom txawm siv ya loo tod, yog tib tug tsov teb tuaj yuav luag txog Lauj Xeeb xwb txawm siv yees zog yog tib tug txiv neej yawg tsuav ntaj tib teg saud tuaj mus nrov nreeb Lauj Xeeb rab, xa Lauj Xeeb zuav zog rau hauv ntej txhos caug ntua nrov toog av qawj qees. Thaum no Lauj Xeeb thiaj li txheev tsuag tsuag khawv koob tso plhuav nws rab riam tooj daj, ya tib teg hauv no tuaj mus nrov phaj rau ntawm Tswb Toom hauv siab, tawm txim liab pog vog. Tswb Toom nrig nphau ntso tom ntej, sawv tsees, ho mob hauv siab ib teg tshav ntws si ntawm qhov ncauj. Thaum no Tswb Toom mam li saib zoo zoo no rab riam ces lig rawv ncig mo nyoos ntawd, lig ncig npaum li lub tus lub ntag. Thaum no Tswb Toom tho nkaus tus ko no ua cas kub li kub tes nrov plhawj xwb. Thaum no Tswb Toom thiaj li txheev tsuag zaj khawv koob ntsuab tib teg no rab riam poob nrov pauj rau av. Tswb Toom rho loo Tswb Toom rab ntaj los txiav tib teg rab riam ntawd no ua li cas thawv thawv xwb. Thaum no Tswb Toom saib zoj ntshe tsis qoos, Tswb Toom thiaj li tau txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob rau nws rab ntaj cig nrov plawg liab ploog tam sim ntawd. Lauj Xeeb nyuam qhuav saib zoj xwb Tswb Toom txawm siv nkaus loo ntaj ceev li ceev npaum nkaus li ib lub mos txwv puag tod tuaj rau tom Lauj Xeeb lawm ntag. Thaum no Lauj Xeeb zam tsis yeej tag nrho, Tswb Toom tus niag ntaj tuaj hlais tib teg Lauj Xeeb lub tsho ntua tag nrho, nrov rhej pom Lauj Xeeb hauv siab liab pig vog, tuag qwb ntaj los suam Lauj Xeeb lub kaum siab ces ua ib kab liab ploog xwb ntag, doog dub nciab tiam sis yeej tsis to kiag li. Thaum no Tswb Toom dhau plaws tod xwb Lauj Xeeb twb nqus zaws nws lub nrig tswm lawv loo qab tom no tuaj mus nrov phooj rau Tswb Toom nraub qaum. Thaum no Tswb Toom txawm siv nkaug nroos tod, Tswb Toom tig loo xam los mus cas Lauj Xeeb txawm siv yaj ntshis rau qhov twg lawm ntag. Lub sij hawm no Tswb Toom xam ncig pes lees rau qhov ub qhov no no, cas ntshiab si xwb. Lub sij hawm no Tswb Toom mam li noog zoj no nrov rhuaj rau tom ib sab, Tswb Toom fiav si nws rab ntaj los mus txiav no, tib teg ntshiab si xwb. Tog Tswb Toom nco xwb, Lauj Xeeb tus niag ntaj twb tib teg Tswb Toom qwb txwm no nrov nreeb tawm txim liab pes vog. Tswb Toom nkaug nroos nram ntej xwb, Lauj Xeeb twb nqus zaws nws lub nrig tswm teb nram no tuaj mus nrov phooj Tswb Toom. Thaum no Tswb Toom thaub ncho pem ntej tseem tsis ua cas li. Tswb Toom txawm siv theev tsuag tsuag ib zaj khawv koob, pab tsuag tsuag tau kiag ib tug nyuj quav ciab nyuj av ya plho nrov loo pem tuaj rau nram Lauj Xeeb. Lauj Xeeb thiaj nqus zaws nws lub nrig tswm tib teg tuaj mus no tawg nrov phaj txaws txua ntawd. Lauj Xeeb nyuam qhuav tsa loo hau xwb Tswb Toom twb nkaug ntaj nrov deb Lauj Xeeb hauv siab tawm txim liab pes vog, Lauj Xeeb nrig nphau ntso tom ntej, tshav ncauj tshav ntswg ces ntws si. Lauj Xeeb xav zoj sab kawg nkaus li lawm ntag, tiam sis yuav tsum tau peem kom txog ntua rau lub sij hawm thaum kawg. Thaum no Tswb Toom txawm siv rov qab ya loo pem tuaj, tsuav nws rab ntaj mas cig dawb lias liab ploog pem tuaj xwb ntag. Thaum no Lauj Xeeb txiav tib teg Lauj Xeeb hauv siab tawm txim liab pes vog, xa Lauj Xeeb nrig nphau ntso nram ntej, tsw nrov zawg ncho pa lug nplooj qhuav yog tsis nqug, nyom ces tu nrees ntawd rau nrad xwb ntag. Thaum no Lauj Xeeb nkawd tshwm plaws rau tom qhov hav nyom lam ruj reg no. Thaum no Lauj Xeeb saib zoj, Lauj Tswb Toom ces qee muag nti xwb, zoo nkaus li ci ci nws qhov muag tag zog li. Lub sij hawm no Lauj Xeeb thiaj li paub zoj hais tias Lauj Tswb Toom no nws tiv thaiv tsis tau tus duab tshav ntuj no vim hais tias nws ci tuaj mus, nws ntsa kub rau Lauj Tswb Toom lub qhov muag ntag. Yog li no Lauj Xeeb khwv yees lub hwv tsam ntawm no, tsoo hwv tsam rau Lauj Xeeb lawm, Lauj Xeeb thiaj li txheev tsuag tsuag khawv koob tso plhuav nws rab riam thooj daj ya loo nrov fwj tom no tuaj mus nrog rau Lauj Xeeb lub nrig. Lauj Xeeb thiab Lauj Xeeb yuj nws rab ntaj tom no tuaj mus ya tib tag rab riam thooj daj tuaj ua ntej, Tswb Toom thiaj li cug loo no nrov nreeb, Tswb Toom hauv pliaj tawm rim tawm txim liab pes vog. Lub sij hawm no Lauj tug nyuj thooj daj ya tib tag tuaj nrov nphaj Tswb Toom hauv siab tawm txim liab pes vog, Tswb Toom mam li tsa loo hauv ntsia xwb, Lauj Xeeb rab ntaj twb tuaj chwv npliag Tswb Toom lub qhov muag qaum ntawd lawm. Thaum no Tswb Toom rhiab nqa, Tswb Toom thiaj li zam ceev li ceev dhau plaws, rab ntaj ces hlais tib tag Tswb Toom cov plaub muag tu tag nrho, lub qhov muag kom kiag ib kab. Lub sij hawm no txawm pom tawm txim liab pes vog xiav lus rau hauv Tswb Toom lub qhov muag tuaj lawm ntag. Thaum no Lauj Xeeb paub zoj hais tias raug mob me ntsis, yuav ua rau Tswb Toom sav tsam lawm. Thaum no Lauj Xeeb thiaj li tau kaus loo Lauj Xeeb rab ntaj tom no tuaj mus nrov nreeb rau ntawm Tswb Toom sab qhov muag ntawd no, cas tawm txim liab pes vog xwb. Lauj Xeeb mam li saib zoj, thaum no Lauj Xeeb rab ntaj yeej ua tsis tau li cas rau Tswb Toom li. Lauj Xeeb thiaj li txheev tsuag khawv koob tso plhuav rab riam thooj daj ya nrov fwj tom no tuaj mus, Tswb Toom cug loo hauv siab, rab ntaj nrov nphaj Tswb Toom hauv siab tawm txim liab pes vog. Tswb Toom sawv tsees xwb, Lauj Xeeb txawm siv tiav ntaj tib tag tuaj mus. Tswb Toom xav zoj hais tias kawg tawm txim liab pes vog li qub xwb no, Tswb Toom cug loo xwb txawm hnov hnov mob ib teg tshiab nqaim lim kiag rau puag hauv ub. Tswb Toom mam li mloog zoj no, Tswb Toom lub qhov muag ces mob ib teg hnyav li hnyav, qhov muag tshuav tawm txawm tshuav tawm xwb. Lub sij hawm no Tswb Toom ces qw ib suab nrov no tag nrho xwb, lub pov haum ntawd cia li yaj ntshis yaj ntshis. Thaum no lub pov haum ya siab li siab puag saud, ntsais tsias ntsais tsias lawm xwb. Thaum no Lauj Xeeb tab tom xav zoj hais tias yuav ua li cas thiaj li muab tau lub pov xwb no, cas tam sim ntawd xwb pom ib tug nplaig dab tsi mas ntev li ntev ya nrov fwj puag tod tuaj mus kauv nkaus lub pov haum rov qab ya ploj ntais rau puag tod ntsiag to. Lauj Xeeb mam li ua tib zoo saib rau tom qhov uas tus nplaig ploj ntais tod no yog tib tug qav ntsuab loj li loj, lawv nws tus nplaig tuaj kauv lub pov haum no lawm. Thaum no Tswb Toom ces cia li maj mam yaj maj mam qub cig plij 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 cia li hnov Tswb Toom qw ob peb suab nrov nrov tam sim ntawd tag nrho xwb. Tswb Toom tus kheej cia li ua hluav tag nrho. Thaum no tshuav Tswb Toom cov neeg, lawv saib zoj Tswb Toom tuag lawm lauj, lawv thiaj li tau nyem khev nyem nrov tsis tuag tau tom hav kaub tag nrho. Thaum no Lauj Xeeb thiaj li txhos caug ntua ntawd, Lauj Xeeb thiaj li txheev tsuag khawv koob los txhawb kiag Lauj Xeeb lub dag lub zog tag nrho xwb. Lub sij hawm no Lauj Xeeb thiaj li npaj hais tias yuav rov qab los mus rau puag nram zos no ntag. Lub sij hawm no Lauj Xeeb twb yuav los lawm, tus qav ntsuab txawm hais rau Lauj Xeeb hais tias kom Lauj Xeeb pab nws tus poj niam tso. Lauj Xeeb hais tias Lauj Xeeb raug mob sab heev lawm, Lauj Xeeb yuav mus kho Lauj Xeeb tus mob li ob hnub, txawm li cas los kom tus qav ntsuab ua siab ntev no. Thaum no Lauj Xeeb txawm rov qab los mus rau puag hauv zos lawm. Es zoo siab ntau nawb, zoo siab ntau rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg uas nej tseem caum caum kuv los txog ntua rau lub sij hawm thaum xaus no thiab. Nyob li zaj ntawm no los kuv kuj muab tham tham ib nyuag pliag los ntev loo no lawm. Es yog li no peb sawv daws mam li soj qab taug lw mloog Lauj Xeeb ntu txuas ntxiv tom ntej no seb Lauj Xeeb puas yuav mus pab tau qav ntsuab tus poj niam los pab tsis tau, thiab cov tsov uas dim mus no ne, lawv ho puas yuav rov qab los tsim kev kub ntxhov rau Lauj Xeeb los yog tsis lawm. Yog li no thaum kawg no txhob nco qab like thiab subscribe pub rau kuv, txhawm rau qhov koj thiaj li yuav tau mloog tus txuas ntxiv tom ntej no. Es ua tsaug.